Ӳнер искусстви йӗркеленнӗ хыҫҫӑнах чӑваш кино та аталанма пуҫланӑ. Максимов-Кошкинский 85 ҫул каялла хӑйӗн пӗрремӗш фильмне ӳкернӗ. Ҫак ятпа ирттернӗ савӑнӑҫлӑ уявра чӑваш кинорежиссерӗсен тата актерӗсен ӗҫӗ-хӗлне аса илчӗҫ. Паллӑ пулӑма уявлама Раҫҫей халӑх артисчӗ Светлана Дружинина килсе ҫитрӗ. Чӑваш киноне пуҫарса яраканӗ Иоаким Максимов-Кошкинский пулнӑ. Вӑл «Волжские бунтари» картинӑра чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатса панӑ. Ҫӗнӗлӗх пурне те тӗлӗнтернӗ. Халӑх кино курма ялсенчен лашасемпе килнӗ. Кино ӳкересси те, кино ӗҫ тӑвасси ял халӑхне, хула халӑхне кино кӑтартасси яланах вӑл малти вырӑнта пулнӑ. Пӗрремӗш кадрсем чӑвашсене ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршыв ҫыннине кӑсӑклантарнӑ. «Волжские бунтари» кинора Максимов-Кошкинский чӑваш ҫӗрӗ мӗнлерех пулнине, Кунта ҫынсем еплерех пурӑннине кӑтартма тӑрӑшнӑ. Режиссера пӗрремӗш утӑмсем тума мӑшӑрӗ чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн пулӑшса пынӑ. Шел те, пӗрремӗш картина сыхланса юлман. Паян унӑн хӑш-пӗр кадрӗпе ҫеҫ паллашма пулать. 30-мӗш ҫулсенче Максимов-Кошкинские репрессиленӗ пирки Чылай лентӑна тӗп тунӑ. Упранса юлнисем электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче упранаҫҫӗ. Эпир халь урӑхла меслетпе кӑтартатпӑр ӗнтӗ, электронный, мӗнле каламалла кино экрансем ҫинче. Вӑл кино, чӑнах та, халь те вӑл киносене ҫамрӑксем те питӗ юратса пӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр республика тулашӗнче те, Тутарстанра та, Ульяновски облаҫӗнче те, Ульяновск хулинче хӑйӗнче хамӑр чӑвашсемпе тӗл пулса ҫав киносене нумай кӑтартнӑ. Кӑтартасшӑн, малашне кӑтартасшӑн. Электронлӑ тата кинодокументаци архивӗ чӑваш фильмӗсемпе ытти регионсенче пурӑнакансене те паллаштарать. Унсӑр пуҫне республикӑна паллӑ артистсене йыхравлать, вӗсемпе тӗлпулу йӗркелет. Юбилей каҫне акӑ Раҫҫей халӑх артисчӗ Светлана Дружинина килсе ҫитрӗ. Вӑл кунта «Охота на принцессу» фильмне презентацилерӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.